E heluhelu kākou! E heluhelu kākou! Aloha! My name is Charlie, and today we're going to read Ka Pana Pā Hale, Backyard Jam, written by Ka'ohua Lucas and illustrated by Boots Lupenui. ʻO wai nā hoʻokani o ka pana pā hale? Who likes to jam in the backyard band? ʻO Tūtū Kane ke koekoe kīkā o ka pana pā hale. Grandpa strums his kīkā in the backyard band. ʻO wai nā hoʻokani o ka pana pā hale? Who likes to jam in the backyard band? ʻO Pāpā ka hiku ʻukulele o ka pana pā hale. Daddy picks his ukulele in the backyard band. ʻO wai nā hoʻokani o ka pana pā hale? Who likes to jam in the backyard band? ʻO ʻAnakala ka panapana pākini o ka pana pā hale. Uncle plucks his pakini in the backyard band. ʻO wai nā hoʻokani o ka pana pā hale? Who likes to jam in the backyard band? ʻO Kuaʻana ka hoʻokani puna o ka pana pā hale. Brother clacks his puna in the backyard band. ʻO wai nā hoʻokani o ka pana pā hale? Who likes to jam in the backyard band? ʻO Hoahānau ka hoʻokani pahu o ka pana pā hale. Cousin thumps his pahu in the backyard band. ʻO wai nā hoʻokani o ka pana pā hale? Who likes to jam in the backyard band? ʻO wau ka hōʻoni ʻelemu o ka pana pā hale. I shake my ʻelemu in the backyard band. Chee-hoo! Wow, everybody was jamming at ka pana pā hale. You can have your own ka pana pā hale too with your ʻohana. I hope you all had a lot of fun. I sure did. And I hope to see you all again real soon. Aloha, and remember, e heluhelu kākou.